Semana Santa, nang rugimeten ti panagado dagiti customer kadagiti resort, idinto makarik namet dagiti daduma ti panagbabati bisita. Iti DNQ Garden Resort ti Agtangaw, nang rugi idi na panalawas, adon ti reservation da ken fully booked dan aging dainton Domingo sabet. Ito'y ambience na ma'am, ti ayan ni, compared to other resort, haan unay nga napudot. Aglalo no mumalemon, han talaga nga agpakita nga po init nga somewhere over there lang adalabas seat. Sumirit lang. When, pero kayat dagamitahan nga mas sunburn, tapos child friendly, di skin dahan unay nga pati init. Siguro may sapay nga pwede ma'am, di accessibility natin kasi ada kami ti bangged. Basit lang at tricycle, makaumay na dito. 500 aging ka 1,500 pesos ti cottages ti resort. Depende ti klase na. Ken 4,500 pesos met ti private pool ti resort. Ken 30 ka tao ti kabelan na ama akomodar. 3,000 aging ka 4,500 ti accommodation rate da. Tapno maliklikan ti linetlet. Kinundawayan dagiti daduma ti nasapa ang panagdidigos. O sinapa mi kasi di taga Bagyo nga bisita mi ma'am kagawid at di Sabado. Iso nga insap-sapa mi datan. Kasi nung maiwasan to binga di masanbird daw na lindinong dito kaya napintas nga mi. At dapay meten coffee shop ti resort para kadagiti coffee lover. Ken pagsiaatan ti lugar, limitado ken control ti alcohol drinks dagiti customer. Di arak ngamin, kayat ko nga ito yung dangong matang kasi controlled. Injak kayat DJ aduunay nga inumda tapos ang kulkulay dagdag pati jak kayat DJ ma'am. Kuhan niyo palubos ma'am adaw mo na ara. Yes ma'am, as much as possible pero adamot agi kwa agi yunod, oo, ng pagbayadom iti cottage. Iti Casa Nostra Resort iti Bliss Anggad. Obserbasyon tagtagikuka nga ad-ado nga amang ti reservation da idi napan atawen iti tiyempo ti Semana Santa no maidasig ita. Idi last year ma'am kastoy Miyerkules pa lang idi Miyerkules Santo di last year ma'am ko fully book kami. Tata ma'am kathan kami pa lang nga fully book. Kasi last year ma'am dagiti walk-in tayo kat kayat dapat ti ori table laengan kasi awan ti cottage. Madlaw mi ma'am nga medyo nakabgabsot tata compared idi last year. Gapo nga dati masangsangwanan tayo mga issue dati pinagpangina ti amin nga magagatang kada lalo ti gasolina. Dati nga tamot kinaadumi pa yun ma'am ta adu nga min ti resort pa yun ma'am. Iso pa ti may isang factor mat nga kukuan mi. Agpapan iti agdama ada pay laing available cottages ti resort. Numan pa ngimina dagiti mausat apang maintenance ti resort. Nagtalinaadlat ta at 350 pesos aging ga 600 pesos ti cottages ti resort. Depende ti kadakil na, ken 50 aging ga 75 pesos ti entrance fee. Additional 500 pesos met para iti unlimited videoke. Adamit maupaan a function hall ti lugar, ken available rooms para kadagiti mayat nga ag-overnight. Open met exclusive rent ti resort. Bigbigen dagiti dua a resort nga iti Holy Week, aging ga summer vacation, Christmas break ken New Year ti peak season. Mabalimit a bisitaan ti Facebook page da para ti booking and reservation. Kabayatan na kadagiti agsapsapol ti privacy. Mabalin apadasen ti Republic Backyard Villa iti Sitio Kabayatan Agtangaw Bangged Abra. Maysa a private villa. Adaan bukod a main pool ken kiddie pool. Open area a function hall. Maysa nga A-type room, alfresco dining, open kitchen ken greeny atmosphere. Dati kami villa mi mat ma'am, more on ti cater mi lang ket private lang. Kasi no family gathering lang, talagang in cater yun natin, si kailangan nga family lang. Kasi di privacy, kundi di peace of mind mo nga imay dito, yung nga si kailangan ti mangupo para ti nga swimming pool or villa resort, ma'am. No, sino ti invited yun, ma'am, at i-gathering nyo, sikay lang yun, ma'am. Saan a bumabati 15 katao ti kabelan nga cater ti villa? A perfect pang barkada ken pampamilya.
iti at adu pa ng impormasyon, mabalin akong taken ni Facebook account dagiti tagi ko kati villa. Agpapada dagiti talo ati kinadalos ti resort ken kinatalged dagiti customer ti priority da. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.